Abirta along pen kadokave aphan tame adap keme akardom nangpajir-iklo. Tangte pini adap abirta arju-ik tha. KAAC EM Lunsing Teron ahin pen Dokmoka pherangke atum aphan choi kar-om kipipon. KAAC EM Lunsing Teron ahin pen Amena ahem along Matijong niphai 11 arni Amena jongjung ahin pen Dokmoka kapherangke keklem kedam abangphu atum aphan Karbi poho pen archo ponsi anuttin aphan blazer coat isi isi pherangke atum aphan pi pajirpon. Karbi Anglong angkangpi along kesung keboi pen chenglok asontin along tame birta kepachetakpon apherangke atum kesung keboi alam kachinipon asonsi Matijong niphai 11 arni KAAC EM Lunsing Teron ahin pen tame Dokmoka angkang kedo-an apherangke atum aphan Karbi poho pen manpeng piponsi coat mate blazer epakpak pi pajirpon. Halapu pherangke abitung atum setame KAAC EM Lunsing Teron aphan lakha un-e pin akachoro pajirponthu. Den Arong pen Rajiv Bey nangkelo birta. Amena EM Lunsing Teron, kami chingkon ajoine, EM Lunsing ajoine, teman choi kar-om, kangsam apor, kang kang pajirpon, lasi chorok dengan lo, neliphan ansi. Oh, kardom lalo, isi nanglitum aphan nangpachiniji alamthe ke lapulo. Athema kedamtang setame social media along pherangke atum aphan akehai Ronvir Hanse pen setame penang an alamthe paklangponlo. Labangso alam aphuthak lasi non neli kevur mane example hisap si keponlo. Alam abang hala Hanse sangho setame, akechoklo pusi neli ta mathalo setame ajahak pu abangsi ningje ningkolo. Ajahak pulo pulo tangte neli tame nelitum an nami accept po. Non abang angton pulo tangte nelitum asar aphan setame nelitum pen senior atum aphan setame nelitum ta, cho-akha athai avedet. Lasi hala abangke penang an hurjolo. Laso alamthe ke-enpon damchom alamthe ke lapulo. Pini ladak, Dokmoka along, ilitum kachinghon Karbi Anglong Autonomous Council EM Sir Lunsing Teron ahin, Amena jongjung ahin pen ilitum ladak Dokmoka lapen ke, Tekelangjun lapen ke Den Arong ahavar kedo-an apherangke atum aphan, alangli ning keme pen lapuson nelitum aphan choi epakpak nangpi lapen ke manpeng kedo Karbi poho pen setame nelitum aphan lapuson nang-archo. Labang ning chingsampiklo, lasonsi, pherangke atum ko-an ma keduk kesung keboi anuttin setame lapusonsi, pherangke atum aphan mathapon pen chinghonponlo pulo tangte pherangke atum tame keklem kedam lapuson aning arongset pen dopo. Lasi pini alangli nelitum aphan lapuson, coat lapen la Karbi apoho pen nangkarchopon thek apot Karbi Anglong Autonomous Council EM Lunsing Teron sir aphan setame, choro pajirponlo, kardom. Pherangke atum keklem kedam keduk aphuthak EM sir chinisi nelitum aphan lahai kadokave isi alangli ning keme pen nelitum aphan ingsamhek-i pu pensi nelitum aphan isi kar-om lapen pen manpeng pen poho pen nelitum aphan nang-archo lalo, kardom. Ka mada hithi along nelitum aphan pherangke aphan keklem kedam, kedo kedam, laso nangchinisi ilitum Mahamaya constituency EM mane Sir Lunsing Teron itum aphan pherangke aphan je latum ke abainong ave, ajat ave pu lason matha pen ilitum aphan kangsam ahut alangli aning keme pen ajok ilitum aphan, manpeng nangpi pen poho Karbi poho pen archosi nelitum aphan, choi kar-om mate coat omkha nangpi, lasi alangliphan ta, la-an susi, keklem kedam, la-an susi, mesenji aphansi nelitum la pherangke ahin pen ta alangliphansi hirjume hangpisi neli lam la-ansi ington. Aphrangsi neli kachoro kangtung manpeng kedo Karbi Anglong Autonomous Council along, non kikhidunbom EM akehai Lunsing Teron nelitum aphan pherangke keklem kedam kesung keboi nangchini nangchechardunsi nelitum aphan non kangsam apor ahut setame coat achoi epakpak la Dokmoka, Den Arong up to Tekelangjun Howraghat, apherangke keklem atum aphan choi epakpak mate coat ingsam doji pu la nangpajir thekpon nelitum ning aklong pen alangliphan EM sir Lunsing Teron akhei aphan choropiklo lapen ning charongpik. Lasi pherangke keklem pulote anuttin ta chinilo sitame kopi apotsi monit atum pherangke atum aphan abang pen ke akeme, abang pen ke akhengno, a-comment kipidun alanglitum sitame bang kopi tong theklongle sitame pherangke keklem pulote ahut pen ke tomon arve tame, jonghe arve the tame kedam nangji, jonghe arniso tame dam nangji, athe latum pherangke pulote amena jongsi pherangke pu chechini pulote latum kesung keboi along sitame ajap dun kloji sitame abang pen apherangke abangke pherangke pu chechinine apotsi latum abangke kalili kalanglang damde tahai. Sitame nelitum abangke ahokpet mane theklo thekthelo sitame ahokpet aphansi rat aphan keklempi kedampi amatsi nelitum joparni sitame labang pherangke pu chechini pen keklem kedam kachepaduk EM sir tame nelitum aphan nangchini nangtheklong, pherangke atum keklem kedam tame alanglitum kostopiklo. Lasi athe pherangke pulote abainong ave, dormaha ave, ahut pen ke gari jangthu, motor sitame jangthu, ikdep dak sitame chingdoi pon nangji hem kedam ahut puno, nani birta ke-endun along puno lasi rat atum mandai si kechiningri kangtung ma lalo pherangke atum aphan man peng nangpivek nangji pupe sitame nanglitum ta mesen adim ke mesen pu nangjongdun nangji, hingnodak adim ke hingnodak tame nangjongdun me. Lasi aphrangsi neli ahin abangke kepadosi kechoro kangtung ke EM sir Lunsing Teron aphan choropik ano lapuson akeme nelitum pherangke do-an aphan nangkanghon thek apot, la-an sose arnam akanghon ahirjume alangli phumen phulok achethe tame la-an sose pading nang, kardom. BJP, APHLC lapen ASDC aparty atum amethang aparty che-osi Congress asong along chepa-okdun. Arnivang dode sangse apor ahut BJP party atum mass joining ajaimek kedeng ponver apor chitsi Matijong niphai 10, 2025 arni KADC Congress asaihem along BJP, APHLC lapen ASDC atum Congress party along kachingbedun. Laso ateng pulote non kedobom BJP party atum ke isi kaphere meme asonsi dolo. Lapu Assam Pradesh Congress Committee amaiphu Gaurav Gogoi kepangdak pondet pen achiklo jonvang ta mass joining ajaimek kedopon asonsi BJP party pen don 62, ASDC aparty pen don 22 lapen APHLC aparty pen don 7 ahemtun atum amethang aparty pen che-osi Congress party along chepa-okdun pusi Karbi Anglong District Congress Committee amaiphu Ratan Engti pen than pachinipon. September achiklo pen hedi, lake joining la-ansi ke-onglo, state along abang ke klem un-edetlo. State along klem un-edetlo, lasi ahut Delhi ta klem un-edetlo. Delhi along ta kechengsi la Doctor Mansing Engti atum, lapen ladak ekdom ex MLA atum, mesen mesen top leader atum join. Kopi apotsi laso program ke-en pulote hedi, lake Himanta Biswa Sarma, jitu Doctor Himanta Biswa Sarma Assam Chief Minister, monit atum aphan, rat atum aphan kepamanghu tap akam keningje. Je September 10 tarik lo pulote, je Gaurav Gogoi ke inut ISI pen link kedo monit bhari, laso je ke proof ji 10 tarik pu laso alam ajoine si hala aphan jitu kepatherak mate alang ke misulia je nahok ta kele damde alam, kepleng ple alam, kepachubai alam pu ajoine si je monit atum abang ke hala aphan ke bisa si ning chethethe si 10 tarik September pen ke Congress along je heavyweight atum sitame Congress atum along nangkejoin dunji. Lason ta thaksi chu kedamtang chiklo November chiklo tame dak lo ongdung ongpik a-ongkha atum ladak Congress along nangjoin dun. Hundreds, hundreds ladak nangjoin dun. Pini abang ta je ladak 92 families. Individual kali, 92 families ladak matro Diphu area lapen ladak te Bokterai atum. Itum along je BJP atum along si kechonghu poisa ave. Itum along corruption poisa ave. Monit aphan kevanji tangka poisa nangpi. Laso monit aphan transportation aphan itum along poisa ave ajoine si itum ke ladak je Bokterai atum aphan lapen isi a-leaders atum aphan si itum ladak ke joining program pini kepilo. 92 family, 92 family pen ladak abangke 62 ke BJP, lapen 7 ke APHLC, ASDC pen 22 family. Laso kevang abangke BJP pen kevang abangke matha meme. BJP ruling party dei. Lapen anparta tangka poisa pen kenam, an kenam aphi ta, non sorkar dokok aphi ta BJP pen dak Congress along nangkejoin dun abangke BJP atum chichi nangpo je, ahok pen je monit aphan alangtum khang un-e, tangka poisa pen khang un-e. Lasi dak nangkejoinji dopik lang itum ke mondol block level loksi kejoinpo athema, la December chiklo non sok kerot kita Christmas pirthe ketanglo pade, monit adilung adilung si nangkejoinji lapen itum ta hala AICC along un-edetlo, APCC Assam Pradesh Congress Committee along un-edetlo, district along tame itum ta un-e, monit aphan van un-e join si itum ta mondol block area si PCC level along tame itum joining program do. Lahenlo pini ladak laso joining program ke, lapen non along kedo sitame je aphrang ladak ke Aam Aadmi Party leaders atum lo, alangli president lo, alangli tame ladak leaders lo, alanglitum ta chu kedamtang chiklo si nangkejoin dunlo, lapen non nelitum alongsi full fledged kam nangklem dunlo, apudi amatsi ladak ke Aam Aadmi Party atum pen ke ladak ke pavedet ahangkang lo. BJP atum along non monit atum kejoin dun tame dei, athak si join chot aning pen join. Lapen nelitum ta alliance alam non amat ave pusitame rat atum pilo aning kehang. Rat aning kehang ateng si nelitum damji, lapen rat aning kehang nelitum aning paplengji, lapen Karbi Anglong arat atum hedi mesen a-result kevangji arni longpo, alangtum chongvai kroi pen alangtum kevangji, jitu a-election 2026 abangke kunu poidhe sitame BJP aphan kepahaihedetji akam abangke, a-program abangke, a-policy abangke, strategy abang nelitum dengpo, lapen dengvek nangkokji, bonta Karbi Anglong alongle pirthe kadokave rat atum akesung batpo, longle phelang sitame kevirpo, athema corporate atum aphansi non Karbi Anglong along ke longle phelang pi-etlo, itum aphan, laso itum longle phelang along kepachingthurji akam, sustainable livelihood hedi, kepiji a-policy abang nangtum dengde, longle phelang kejor pen there thang, laso apotsi kehaivek nangji, BJP pen paremvek nangji, lasi nelitum abangke othippo, laso strategy si deng. Tangte pini adap abirta abangke kangton-iklo, kadokave tame dome thakme, kurvangthu.